Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, deri subscribe. Bia kɛ mal, ɛn lɛr bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ riɛk mi cɔal ɛ lar i̱ kɛ South Sudan. Ti kɛ South Sudan People Defense Force, dic diɛn, mi ca bɛr, ca jɛ näk rɛy wec kä Mangala Payam, jɛn dan banɛ lat. Ɛn lɛr mi nuɔ̱ŋ kɛ jɛ ko ba jɛ liŋ mi dan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat di nɛnɛ. South Sudan People Defense Force, dic diɛn ca jɛ näk gua̱a̱th mi cikɛ wä mac piny kiɛ cikɛ wä dɛp kɛ rɛc kä Mangala Payam. Na̱kɛ jɛ kɛ jɛn juɔk ɛmɛ, lat ni tin kɔn ti la kua̱r rɛy wec ni. Ca lat nɛnɛ Zakayo Legi Ladu, jɛ ram dan ca bɛr kɛ mac. You know, na̱kɛ jɛ kɛ cäŋ 16 kä pay 7, ruɔ̱n 2024. Gua̱a̱th mi cɛ jiɛn cɛ cieŋ mani cɛ kɛ gulin ji̱ni, you know, kä cuɛ wä jɛ kɛn lo, dee lɛ wä dee kiɛ dee wä mac kɛ rɛy jiɛr. Jɛn gua̱a̱th dan wa jɛ bɛr, kɛn wa jɛ bɛr rɛy ria̱a̱y tëë dɛr kiɛr. Cua kulɛ nɛn ni bör dan ɛn tëë thi̱n lɔɔkɛ kɛ rɛy jiɛr. Lo ram mi ca näk, you know. Jɛn jiɛn ni jɛn cɛ ti mi la na wä bi na mac kɛ rɛc rɛy jiɛr. Ko ŋua̱th mi tëë kɛ rɛc ti la na jɛn bi na wä. Jɛn gua̱a̱th dan wa jɛ bɛr thi̱n. Ram mi dan bɛrɛ kiɛ mi näkɛ, gua̱a̱th dan ɛn däpɛ kɛ rɛc thi̱n kiɛ gɔ̱rɛ kɛ rɛc thi̱n rɛy jiɛr. Ka̱n ŋa̱c kiɛ ka̱n jek, you know. Ca la ni jɛn wä jɛn ca jɛ lɛli, ca jɛ nɛk. Jɛn dan ni ca lat ni mɔ, ca jɔr puɔ̱nydɛ, ca jɛ yɔc yɛ kä na river. Cu puɔlini cuk cu ɛn wi̱ni ko ba puɔ̱nydɛ ba jɛ go̱r ko jɛn dan cɔrɛ lat. Rɛy wec kä South Sudan, mi ji̱ ram jäl kä ruaadu la ji̱ ma lat nakɛ. Ko tëëkɛ ni ti ci rɛy yal kä bän wä bi kɛn yien ap kɛn ka bath lɔr apaŋ. Cäŋ jäl ji̱n bä guaw mi dee ni jäl dee kɛn jal nɛ rɛw, nɛ diɔk ŋuan wä nhiam. Ko jɛn dan tuɔɔk kiɛ ni ram mi mɔ jäl rɛy wec kä South Sudan cɛ go̱r nɔ kɛ jal kä ruaadu. Ko dee ram mi kui̱ ji̱ mi te gua̱r ji̱n dee ji̱ bɛr kɛ duɔl dee ji̱ bä kɛ pɛm dee ji̱ ji̱t kɛ muc kiɛ kɛ bit ɛn mi mun muth cɛ ji̱ kɔn dee ji̱ muc kɛ kɛ jɛ. Ko ni ti ŋuan, jek lu kɛn lu gat tin la la̱t kɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ ri na kɛ tɛ̈r ti caŋ ni wä tɛ̈r ti tɔ i̱ kɛ tɛ̈r ti dee na näk. Ɛ jɛn dan näk dec duŋ South Sudan, kä ca jɛ näk ram kɛ kiɛ ram ca ŋic. Ɛ jɛn lɛ dan di liŋ ni mɛ ni wa den di kɔkiɛn bia ti kɛ ma.